Pasian hehpihna tawh kei Sunday School kum 10 sung kah khinta. Kum 10 sung sungah phattuamna ka ngah. Phattuamna ka ngahte pen sia siamahten Pasian thu hong hilh. Tua teng pan Pasian thu ka theihna uh khang semsem. Nu le pa thu mang ding zong hong hilh. Mi laka omdan ding zong hong hilh. Sia siamahten thu hong hilh, like example, ei Zomite ngeina le a tuamtuam. Moving on to Sianu. Sianu thu tawm gen ning. Sianu tawh ka kikholh uh ciang ka Zopau khang semsem, ka pilna le ka thumanna khang semsem, khutsiamte zong hong hilh. Lawm le gual tawh kiho siam ding hong gen, lasak le lam ding zong hong hilh zel. Thunget zong a banin hong ngetsak, tua hang thu ngen ngam zaw. Sunday School ka kah khak ka lungdam lua, Jesu lim le mel sun nuntak ding hong genpih, hong lamlak sia siamahte khempeuh tungah ka lungdam ung. A tawpna Lai Siangtho tawh man nuam ing. Isaiah a lian 41, tang 10na. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong hon ding hi. Lungdam. Hello, hello. Kei ka min Muan Kai ka hi hi. Church school kahna thupi sakna tawm cik hong gen ning. Khatna ah church school kahna pen kikhelna tampi ngah ing. Ka lawm hoih pen inn ah sawnsawn ahi hi. Amah pen kei tawh hileh kamtam mahmah hi. Kikholhpih nuam mahmah hi. A nihna ah, ka neu lai-in thu ka mang kei, thu ka mang kei lua. Oh, mang kei a. Tu hunah ka thu ka mang zaw ta hi. Kikhelna cih ciangin lungsim pumpi ngaihsutna a hoih zaw in kikhelna ahi hi. A thumna ah, church school ka kah sungin lungdawi takin Pasian thu hong hilh ka sia siamahte tungah lungdam ing. A tu in thu ka mang kei a, thumang sang naupang ka hi ta hi. Ka sia siamah teng Pasian in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho, Hebrew a lian 13 a neu 8. Jesu Khrist pen zani tuni a tawntungin kibang ngitnget hi. Thu nong ngaihsak uh ka lungdam.